Maikanem Apilin. Tinapalapas nagbaligi da Bart anang serak iti bangko iti sentro ti ili ti San Isidro ket tinakaw da amin a kwarta alinaon na. Awan naramidan dagiti gwardya ti bangko gaputa inraked da dagitoy. Nagdinamagmet ati grupo ni Ansong tinang serak iti bangko. Naamuan ni Ella dayta napasamak ket ingkeddang natimapan iti kuta da ami tapno kasarita na dagitoy. Ita gagayem adtoy intituloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Apilin. Ami, adda kadwa da Pedro ken Juan. Kasla mabigbig ko. Ansong! Ami! Adda-adda ami! Ante Ella? Nakita mi nga may mesa! Kung namin no kabusor! Ami! Ante Ella! Kumusta kayo? Nasayaat mo. Sige, Ami. Paginananta sa nga ilim. Kalpasan na. Nasken nga agsarita kami itinalapat. Dayta tipud no arason. No apay nga adak ita diti ko tayo. Sa anak nga espya akas itinakunam Anson. Iso apang nga asim, tadi nakpagatapan iti kasta. Agsigsigurado aklaan. Kasla anak ti pangibilbilang nga kadalando kan Ami. Nangro na launay ni Ami. Kat adda siguro karbangak kadakwada. Isong adak ita dito. Dispensaran nak. Sikat ti pan nakapangulo da dito. No kasta, sikat ti pagdamagak. Kayat ko ama-amuan ti pudmo. May papanitan niya. Maipapan iti bangko ijay kabisera anastrak dagiti agtatakaw. Sana da kami ti akin aramid iti dayjay. Ngam sikat ti kunadaan ang serak. Kaduam dagiti pasurot mo. Sana pud mo dayta. Ti pasdek ni Doña Anita. Da kayo ka diti akin gapwanan. Kasjay ti may parbang iti dayjay apasdek. No kasta. Da kayo tinang pabatak iti dayjay apasdak. Wen Ella. Ni Ami ti akin kapanunutan iti dayta. Anya? Oh, siyak ti madandanagan. Di ka agdanag. Kabaalan ni Ami ti makiranget. Anson, di mo kumatagidaksan dahi ti ibagakan ka. Anya dayta? Kastoy kadilatan ti biyagyo? Juan, noan niya tinsungbat ni mga ansong kankanti. Isungmat ti isungbat ko. Ami, jak kayat amadamag kuntulangan ama isakan ton abangkay. Ambom ka di pagbambanagan dito. Ami, imbilang kan nga anak, wenno kabsat ko. Iso adyak kayat nga dadakas sa mapasamak kan ka. Nga amangan no madamag kuntulaangan, ama isakan ton abangkay gapu iti pan nakirangrangat mo. Saan to ang mapasamak dayta, ante? Nga mabalin lata. Basta mabalas kunto ti tao anang niruruman kanya. Ami? Saan dag apakadanagan? Tasyak, naklon ko na akasto iti panagbiag ko. Taglamlamang iti daytoy akuta. Kat agibalas, inton madanon ti umno at tiyempo. No kasta. Talaga adjakon mabawin ti panunot mo, Ami? Sa anak ka din, anapatagkan ka? Amoyo anapatag kayo kanyak. Nga maawatan dak ko ma. Agkari kang harod kanyak, Ami. Annadam ti baghin. Jak kayat amadamag kunto amay sakan to abangkay. Gapo iti pan nakirangrangat mo. Ikarit, Auntie Ella. Agsubli akto manin. Inton adan tugon daway ko. Saan? Napaggad dito eh. Kinapudno na. Sa bali at dalan tinatalunton mo, iti panagturong mo dito eh. Anya? Naimbaglangan ta nakita da kadag iti tagawanawan mi.
ipagarupda no may saka kabusor. Naimbag ta saan da ka anadangran. Ami, Ikarik kada kayo, Auntie Ella. Agan annada. aramidem dayta para kanyak, Ami. Inton parbangon ang nagsubli ka, Auntie Ella. Itulog ka to. Agyaman aklando. Ay, nagrigat gayam ti umay dito'y ko tayo. Nagadayo. Nabanlo ka kiti husto. Nuda kami. Nairuam kami, Auntie. Iso alaklakan milangan na pagnain. Nga oray, adayo. Lando, di mo ko mabaybayan ni Ami, ha? Kaslakabsat mo. Gapot as sipod at da kayo iti high school. Da kayon atalo kada Victor ti aggagayam. Kas kailag kakabsat iti. Kat sapay la ko, ma. Taaging ga ita, kas da kayo lata. Agsisinakit kayo lata. Auntie. Ulitak, saan mo abaybayan ni Ami? Aramidak dito, Auntie Ella. Nalabit ang mabayag manen sa tay tumaikang iti gundaway nga agkikita. Iso nga ibaga kunti amin akayat ko nga ibaga kada kayo. Sakbay apo manawa. Sidadaan kami atong Auntie Ella. Bart, ti planok ti sumaruno nga aramidan tayo. Anya dayta, madam? Baliwan tayo manen ti agipatakder iti pasda. Iti dayjay kadimot lang nga diso, madam? Wan, nasaya at launay ijay. Nalamlamang ijay. Wan, madam. Ibagayon no kaano tayo amang rugi. Urayin ton bigatan. Sige, madam. Agpaayabak iti trabahador. Kan ingkam gumatang kadagiti materyales. Sige, Bart. Itad ko ti kwarta ka sa pulan nyo. Da kayon ti aggatang kadagiti materyales. Parbangonan, Ami. Kaya't asawon dayta, dimtengan ti oras sa panagpakadak. Itulod da ka, Auntie. Do kamin kanilan do amang itulod kan ka. Agyamanak. No kumata saan kan apumanaw. Saan? Naskan nga agsubliak ti mansion da Ma'am Carlota. Sige. No kastati ko nam, Auntie. Ala, itulod dak nga ro din, Ami. Sumalog tayo. Naitulod yung gaya man ni Ella. Huwag mga ansam. Intulod mi. Aging nga makita mi nga awan pagpagadan na. Bilibag kan ko na. Uray saan na kayo akap-kapin ano? Ngam masiknan kata kayo. Agasam mat dayta. Inanusan na kayo asinapol iti kabakiran. Nga mi laon na mga ansam. Iso ti talaga napatagkan ko na. Gapot asipod pimusay tina ni Ami. Ni Auntie Ella man tinangas asikasukan ko na. Nasingpat a babae ni Ella. Nagasat ti lalaki nga ayaten na. Uwe na, ang awan sa ti lalaki itibiyag na. Anya? Nasingpat ni Auntie Ella, mga ansam. Nagduha-duha kan kuha na iti damo. Ipagarop ko na ispya. Di na marami tikas na mga ansam. Di na tayo isagmak ni Auntie Ella. Papa, apay akasto ti mapaspasamak dito'y San Isidro. Apay adakas dagiti tao dito'y. Pagkunam. Sinarat dagiti awanan puso ti bangkwan. Sa nabalitasan nga agsarday dagiti pulis sa mga sapsapol kadagiti nakabasol. No apay ngamin nga dadagiti kakasta at tao. Anya nga tatirik nada. Adong agpaiso ti kwartada, gapo iti tinakaw da. Nga mapupuuran matla ti kararuada iti impyerno. Bayam day ta na panunutan iha. Masarunak namin, Papa. Anya ti kaaddan dito'y mansyon ita? Kuha, Papa. Kaya't ko ti aglangoy iti pool. Kailiw ko ti pool, iso nga imayat. Malalala. Aramidom ti kayat mo. Makamukan, tas anda ka masikaso iha. Mapana kita iti munisipyo. Sumalog tayo, Lando. Anya?
Hintay agkalap iti impormasyon iti nang serak iti bangko. Mang Ansong. Saan nga tada mang magnitakin aramid? Anya? Amangan mo't no isuda. Ngamti pang panunutan. No isuda. Apa esikat ipabasulan da? No kasta. Mapan kayo iti kota damag no. Kat agin pormar kayo. Matungpal mang Ansong. Matanaganak, Ella. Amangan no iti mabiit kat dito'y mansyon ti sublat dasar kan. Ma'am. Agsubli ko man ni Victor. Natalgad tiriknak no da ni Victor. No apay mat ngamin asaan man lang agbakasyon. Ma'am. Kaya't ko kumamat ngagbakasyon. Iti kasta, maamuan na dagito'y amapaspasamak dito'y. Nang runa ti dandani pan nakasarak to'y mansyon. Kat barang day ta maamuan na, saanan nga agsubli iti serbisyo. Kat agyanan dito'y. Sapay ko mga rod, tamapasamak day ta imbagayo, ma'am. Anya tinaamuan nyo ijay kuta damag no? Saan nga isudat ken aramid iti panagtakaw iti bangko iti kabisera mang Ansong? Anya? Saan da kano arim-rimor iti dayja gundaway? Gapotad damot madam aplan-plan wanda. Anya dita? Di damot imbaga no anya mang Ansong. Katiko nada. Awan ti amuda iti napasama ka panagtakaw. Kasta gayam. No kasta nga rod, sumalog tayo. Hintay agin pormar. Kaya't ko amamuan, no asino dagiti agtatakaw. Taapay asyak tito duwenda. Manang Ami, naimbag matasaan kasi murot ka damanong Ansong. Bueno, saan pa'y lain? Gaputa kayat kayo asanayan na pumalto. Kayat ko amanang. Kan, uray ti pa nagpana. Jakpay ka ba ulan? Sige, isurok ka, Rosa. Aginggat masursuron. Isurok kayo kadagiti kakadwagan. Ay! Sabali tinagturungan ti bala manang. Saan at ipinuntiryak alata? Sana parikot dayta. Masursuron tulat ta. Naimbag ti pana, ta sana masayang manang. Sana kasi ti paltog. Sayang lang, ti bala. Sana parikot dayta. Sige, padasam manan. Sirigam ana imbag, ti puntiryaam. Mang Ansong. Anya nga tanong padasan tayo ti mapan iti pasdag a pinabatak tayo. Isumat ti pampanunotag. Ta sigurado, baliwan dati mangipataktar iti pasdag. Kat sigurado, nga addadag iti pasurot da Bart ijay. Kunsigon ko ni Tata Santos ang nakasarita ta. Da Bart ti atapon na anang serak iti bangkuan iti kabisera. Nasaysaya at no adda pamaniknek tayo at talaga nga isuda. Tauray siyak, talaga nga isuda ti atapat. Agpapada tayo ti atap. Iturog tayo pay lando. Tamadamdama pay. Rumor tayon. Agturong tayo iti pasdag. Aday ka. Imunan dagiti kakadwata mang Ansong. Asidig tayo iti pasdag. Nasaysaya at no saan tayo agrupo amag na. Tapnawan agatap kada tayo. Ipagarop da gagangay lang. Wala makitagtagad tayo lang nga agindag dito eh. Kotse. Mailasan ko ti driver mang Ansong. Ni Bart Dajay. Anya? Sigurado. Iti ayan ti pasdag ti pagturungan na. Sapay la kuma. Tagbaligi tayo ang mga mo iti kinapudno. Anya ti aramidan dansong iti kanito amamuan dati kinapudno. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem apiling. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon.
May kanan, api!